Why, it hurt? Oh, you're acting? Someone came here to bug you. You cooking on the grill? Telling lies? I'm gonna light mommy's hair on fire. No, bro! I was just about to do something epic! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to Chase! He was blessed with a cute face! What'd you wish for, Sean? To be Hello? a birthday stealer? Let Chase do cake. M M. Baby Sean? Did you blow out Chase's candle? Telling lies? Alright, we gotta do this one quick. Ready? 1, 2. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Chase. Happy birthday to you. Are you 1, 2, 3, or 4, 5? Oh, I guess you're 6 because that's what the candle says. And go ahead and eat that cookie. Oh. Okay, shake your butt. Get all the fruity pebbles out. ขี่อาจจะได้ละ Okay, I'll get it out. I'm making some breakfast for Chase's birthday. You guys making some pancakes? Yeah. Okay, now listen. When mommy comes home, she you know what that means?โอเคอันนี้ก็จะมีภาคหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าภาคหนึ่งผมเล่นก่อนแล้วเลยไม่ได้อัพนี้ผมก็เล่นมาก่อนแล้วผมก็เลยรู้ในนี่ที่ไหนเนี่ยฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่อันนี้มีอะไรอ่ะเอ๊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 ะอะไรอะไรนะบลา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 ไม่รู้เรื่องMystic Forest. Okay. Như vậy là. โอเคมาเริ่มเล่นกันเลย
นี่ผมว่าแบบก่อนหน้าสีม่วงเลยนกไม่ลดแค่9 เหรียญนี่อะไรนะช่างโอเคเข้าไปในนี้ดาว1 ดวงแค่นั้นแปลกแค่นี่ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย